Asasakka, nunaqqatikka, ullumi savaassuarmi adventip savaataani siullermi pilluaritsi. Qujanarsuaq taamatut kingumut maani Oqaluffitoqqap eqqaani naapeqqissinnaagatta. Naallu eqqarsaatikkut maqaasisaqaraluarluta tuppallersaatigissavarput nalliuttorsuit aggersut peqqilluta ajoratalu aallarnersinnaagatsigit. Ullumi savaassuarmi tikiuttoq, tassami advent taama isumaqarmat nalliussivarput. Ilagiinnut kristumiunut ilaanitsigut annaassisitta inunngornerata nunarsuarmullu uteqqinnissaa taamaalilluta ukiut tamaasa taamaalineratigut nalliuttorsiutigisarparput. Inuiannit allanit oqarsinnaavunga kimittunerungaartumik. Ukiumi qaangiutilersumi asasatsinnik annaasaqarsimasugut ilaatigut taartup pissaaneqarfiani qimagussimapput. Ukiulli taamaaleruttornerani neriunnerup qaamanermik nukeqartup inuunerput immeqqikkiartulersarmagu juullip aggernera pisarnitsitut nakussassaatigissavarput. Paasisussarput. Pillugu taanna Jiisup manna nuannarpoq. Aatamavitta manna nersorinngarlarput. Qimasulluta. Assigiinngitsorpaaluupput soorlu ukua kakillarneq. Kakillarneq paarnai aamma aajuku aserorterlugit. Kuannerillu pilutai aserorterlugit. Taava orsuaasat, paarneqqutit, qivittup assaat, qajaasat. Ukulu nunap pigisaat. Tassa assigiinngitsunik immersortarpakka nuannarinermik. Qujanaq, qujanaq. Illillu. Aperilaarsinnaavutit? Sulereerpit? Qiortaasunga. Aamma suliakka. Maanna taava suliaritigalugu isiginnaartillugit immaqa qanoq suliarinerlugu? Suu, misileerusutit aamma. Misilissinnaavara. Alutornaq soqutiginarluarpat? Suu. Qujanaq. Illillu. Hej, Nina. Sila uagut imerutini sananikuuvugut. Ulapittuarsimavoq. Suu, qaatingajaalluni. Tassa unnuaq immaqa. Unnuarsuarmi. Pilersaarutaanngikkaluarami. Julemarkedinissaq. Pileritsariallaata. Qassit kiilu sanasiguit? Kisinngilakka, qajuusarpaaluupput kisianni. Yes. Siullermik tuniniaasiittut. Arfarsuit. Hæ? Arfarsuit. Arfarsuit mattaalaat. Soqutiginarluarpat? Aa. Qujanaq. Qujan. Aa. 95. Inersuarmi C-nimi Jens Gustav Ilanlu C-9 tuniniarneqarpoq. 135 kroner C-9, Jens Gustav Ilanlu. Julemarked maani Piluminngaanniit peqataassuuneq tuniniaasi. Aaqqatit, terianniaviltakui angutinut aaqqatit, imaattoq tassa qanormaa taasarpaat. Kraavitassat. Kraavitassat. Jo, ima terianniallu. Jakkillu, annoraallu. Tassa mersortarfiuteqarputit, qanoq mersortarfiuteqarneq ingerlanniarlugu ukiuni makkunani ippa? Imaannaanngittarpoq. Decembari naappama matussaaq. Aamma imaaliarsaarluni imaannaanngittarpoq. Nukinnut ajorami. Ukiorpassuit tassa mersortarfiit ingerlappata aamma taanna sioqqullugu allami aamma mersortannguatsiarpoq. Aap, ukiut katillugit 23-ngajaat mersortartuuvoq. Tassa. Ajunngilaq, juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Aap. Uanga una nioqquteqartunga cremit nungungajattooramik imaat eksemertunut issimiluunniit atorneqarsinnaasut, aamma suli eksemertut atortarpaat. Ukua kokosoliartaqalaarput, kakillarneq parnaqulluunniit sanaa. Taava ukua aamma qaqorsaatit assannut, una timimut aamma atorsinnaavoq, qajaasartaqarput. Aajuna aamma kakillarnartalik, parnaqulluttalik, qaqorsaat. Una imaat kiinnamut saligut. Imaat taavalu ukunaasut nunatta naasui immikkut naasut piginnaanerit malillugit akornikuuakka nuammut aajuku, ukua eqqissinartullit, qasukkarnartut. Tassa nunatta pissaatitai arlaannik peqqissutsimat attuumalersullugit suliarinerutit. Suu, imaat akuutissartaqanngivipput. Aap. Aajuku aamma taratsut nunatta naasuinik mamaqusersukkat. Aatsaammi tassa. Mamalaai aamma kuannertallit paarnganillu aamma. Ukiut ingerlaneranni suliareertarsimassavat. Suu, katersorsuataariarlunga naasunik aasami ukiakkut, taava tulleriiaarerusaartarpunga. Aap. Katersorusaartarpunga suliarerusaarlunga. Tunassua. Una assigiva. Tunassua uuma uki ilagivaat immikkat. Aamma una. Uuma uku ilagivaat. Ila. Taava uuma uku marluk ilagivaat. Aamma tuttuna. Aap. Isuaqatta tunuaniinnikoq ukiut tallimat missaanni seqinermut nuineqassanani svampiusanngornikut. Taava limmimi immertillugit. Taava aamma makkua iluanut pulaqqasut. Itiut 60-iliisussaavoq. Ila akunnaallinerugami taakku ukiut pingaaruteqalaarami plus 4-nngorlugit ila Kaali. Qinersilaannersaanga. Qinersilaannersaanga. Ai. Kina? Otsoongo ataatanilu sanerlukkut. Aperigaluaraanga anisinnaaneq. Unami qanoq ilisaa? Umimmaap nassui ila. Taava iluaniittarput, kipiganni iluaniittarput saarngit, sulluarpassuanngortarput, salinneqaraangami. Taamaattoq. Saleqqissaariarlugu, panerteriarlugu, Danmarkimut nassiullugu immertillugit. Taamaattoq. Qalipaat qernertoq toqqarnikuuara uumap Afrika nersorsuata piflarersuu nassua aajuna. Taava aajuku umimmaap. Soorlu tuttup sulluara uku. Tamarmik immigaapput. Ila imermik milluaasinnaajunnaartillugu. Soorlu qisuk tigugutsigu aajuna qisuk. Immigaq. Taseqqamiitissinnaavara ipuliareeriarlugu soorlu una taseqqamiitissinnaavara ullut pingasut. Imermik milluaassanngilaq. Soorlu aammik, soorlu tuttunut atorutsigu. Imaalillugu aallarterukku takusinnaavarput iluanut pulasoqarsinnaanngilaq. Sunaluunniit iluanut pulasinnaanngilaq. Orsorluunniit imerluunniit. Qisu. Qisu. Tassa tamakku tamarmik taama. Takussutissaasinnaappoq aajukua tamarmik. Takuneqarsinnaapput tamarmi immigaasoq. Tamarmi qisuk immigaq. Taamaalilluni qisuk qupinissaraluaq, sortiusinerusunngorlugu, atasussanngorlugu qisuk. Taamatut nassuiarsinnaavaa tassami. Ila qisuk qupisinnaajunnaarsillugu. Imaluunniit qupinissaa millillugu. Kisianni sivisoorujussuarmik atasinnaavoq. Kisianni qisuk taamatut immikkat ukua nallersinnaanngilai. Ukua immikkat kukkusoorlunga kiggitsivimmi mittarfimmi sukallugit kiggillugit imminut qangattaallunga imaattunnguamik qupivoq. Taava uunga saallugu kiggiseriarlugu uunga artuleratsigu. Ikkulaannguaq nalunngilaat. Ila taanna mittarfimmi kiggitarput qaartoq. Suu. Kiggillugu, pillugu, pillugu. Tamannguaq qangattarluta imaluunniit qaarluni. Tammikaallutik. Nallerneqarsinnaanngillat. Uumallugit nallersinnaanngillat. Ukua inussaqareerama. Tassa tuniniarpakka nungulluinerpaat kuannit, kuannit seernartullit. Ima aggustimi sanasarpakka taava nioqqutigisarpakka kisianni ukiup sinnera tamaat aamma piusinnaapput. Neqitornermi imaluunniit kukkuarartornermi atorneqarsinnaapput, akorkitut. Mamartorujussuusarput. Taakku saniatigut Kapisilik, Kraiva Larsi, taavalu Nataarnat, mamarinerujussuusarput aamma. Nammineq kavaarikkasiaq. Nammineq tassa sanaakka, taavalu Nataarnat aamma nammineq sanaakka. Poorlu taanna allaat. Taavalu Poorlu. Tigorloqutiliarisartakkakka nungulluinnarpaat. Ja. Ukua. Aap. No. Soqutiginerusuarput ullumi. Ullumikkut aamma imaat inusseqaagut aamma nuanneqaaq. Kingumut taamatut inoqarluarnera malunnartorujussuuvoq. Qujanaq, ilisiorluarisi. Qujanaq, illillu. Yes. Toqqarsimavoq. Umimmaat tassa Taviunik Kuusip amiiaqqatit Alersersuit taavalu aaqqatit savani eqitsitat Iverutit Kaageeqqallu. Soqutiginerusuarput. Ilaana, alutornartorujussuupput. Qujanaq, ja. Ilisiorluarisi. Qujanaq. Atuleraangamiuk inuk allisarput, qanoq tasittarput. Sava maattua. Størrelse atorpaat. 23. Kilaarami. Ingerlareerlugu uttortikkaluarniarsiuk. Elina, ittunik ullumikkut suut tuniniaatit? Pujukaneq Qallersuk Karaajallu aaqqatillu ulitallu kalaalillu kaagiit paarnartuartillu. Tassa nungutsiliivissigut. Tassa nungutsigu silaarutinngersaallunga nungutsilerpunga. Qujanarmi. Suu. Pujugaatitit nungorikalassimapput. Suu, taama. Aajarpassuit. Qujanaq, juullisiorluarisi. Qujanaq, ullumikkut inuuisigama aamma. Aap, aap, qujanaq, qujanaq. 72. 72. Qanna, paarnaartanngikkaluarpat. Aappi. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Amigajuk. Pavia, peeraarsinnaavakkit. Suunukua ilissi tuniniaasi? Kapisillit. Kapisillit. Taraartiaq. Seernartullu. Seernartullu. Qanoq ingerlappat? Ingerlalluarput. Kapisileqarniarneq tassa aalisartuutit kapisilinniarnersoq ukioq manna qanoq ippa? Ajunngeqaaq. Apisimaqartuarpa? Suu. Qujanarmi. Kisiartuaas. Nuna tapisarititaani tiiliassaat assigiinngitsut sisamat. Sunik naasunik sanasarpit? Qajaasaaqat, paarnaqullugit, kigutaarneq naggui, avaalaqissallu. Taakkuunerugallarput massakkut. Taava kigutaarnani kuanniillu marmeladeliliat, kuanneq quaraani sililiat. Taava aajuku kravariikkat, qalerallit. Kapisillit eqaluillu. Appanik tinguaraliaq. Appa qanoq iliorlugu taava? Appa tinguaraliaralugu. Tassami. Appa tingui. Ila. Appa tingui tinguaraliaralugit. Taava arnarlugit suai assigiinngitsunik akoorlugit. Kuannit, raajat, vindruet, iipilit, suaqqannguup. Usseerusukkuit. Taava una kryddersauce. Ukununnga kravariikkanut, pujuukkanut, immilitsikkanut, seernartulinnut atorneqarsinnaavoq. Aatsaammi tassa. Yes. Qujanaq. Pialuppassuaqaraluarama nungukkami. Qujanaq.